Tunai ah khan tlun inn rak on hna hlah u tiah a ti i biakchawnhnak hmanh khi rak tuah lo ding, rak biakchawnh lo ding phun deuh hmanh khin a chim i nihin ah cawnpiaktu saya hi ti ko hna usilaw a rak rami cheukhat kha Khrihfabu pakhat khat i an va phak tikah layman hna nak cun pastor pa nih cun hi pa atu rami sayapa nih hin zei cawnpiaknak dah a ken i zei bantuk cawnpiaknak a dirpimi dah si ti kha a rak hmuh khawh i a rak tlaih deuh. Nain zapi nih an tlai kho lo. Hi tikah Khrihfabu caah a ṭha lai lo tiah pastor pa nih a rak donh i a rak kham tik le thawngṭha chimnak caan rak pe duh lo, crusade tuahnak nawl a rak pe duh lo tikah a rak pek duh lo tikah khan member pawl kha a dang in i group ve i meeting dang i tuah ve i tikhin pastor doh le tikhin Khrihfabu hmanh i khuai duh tiang khan boruak a chuah tawn tikah hi karlak ah hin tah zeitindah tuah a ṭhat bik hnga? A sining ahcun member vialte nih hin pastor cu thlarau lei i ṭhihruaitu an si ti hi hmasa bik ah thei hna sehlaw Paul nih Timote sinah ti bantukin pastor te nih cun let hnih upatnak an co awk si tiah a ti. Let hnih upatnak an co awk si timi sullam cu na ngeih na chiah in na dawt hna pinah an nawl na ngai lai ti khi si. Ahcun member vialte nih hin pastor i kan i chiahmi hna kan siate hi thlarau lei zeidang inn sak lo deuh le thil le ri kong tu ahcun kan zate khan kan vai i khat ko ti ko usalaw. Asinain a Pathian bia na na khan cun Pathian bia ta saupi a relmi le atu chan biafang ka hman cun a cawngmi na na le a cawng lomi cu tam tuk in kan i thlau tikah Pathian bia lei kong ah hin cun kan siate nih hin an theih bik ko. An turun kan si. Kan ca tirawl ṭha paohpaoh hi cu an kan sianh ko. Atu i an khammi pa hi cu kan caah rawhnak a chuahpi te tu hnga ding a si ti hi an hmuh caah kan hmuh khawh lomi an hmuh ti hi member nih hin hei thei dih hna selaw mah ahcun Khrihfabu cu a kal hi a hmaan peng ko hnga ti hi mah zawn ahcun vun chim ka duhmi si. Asinain member nih kan pastor te kha upat awkah kan in hngalh hna lo i nan nawl kan ngaih lo tu si ahcun zeipaoh zeipaoh ah khan tihang chumhchuan le voksa kan chung le maw kan kio lai ti hmanh ah khan Khrihfabu kha buai tluk ding kha si ko hnga. A caan caan i kan buai Khrihfabu an buai tawnnak hi zei dah si tiah cun i upat lonak in a chuakmi lawng te si. Khrihfabu dang tampi an buai dihnak hi an i upat lo caah a si. An i upat lo ti cu an nawl khan i ngai lo. Aw, si e, si awk si, si awk si ni cu thlarau lei ah kan pastor te cu pen si cu hngal hna selaw Khrihfabu hi caan saupi chan ngei in Pathian nih a hman tawn ko hnga. Sinain a hman tawn lonak ah a ruang cu amah cu zeidah si timi in i upat lonak le i nawl i ngaih lonak in a ra tawnmi an si ti hi chim ka duhmi si.